أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada tevhidi ikame etmek için çektiği acı, gösterdiği çaba ve cesaret ile şirkin her yönüne karşı sarsılmaz bir kaya gibi durması ve her kavmin şirke dayalı düşünce ve öğretilerine karşı hakikati haykırması hakkında daha önce bazı şeyler söylenmişti. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu hususu beyan ederken şöyle buyurmaktadır. Peygamberlik davasında binlerce tehlikenin baş göstermesine, milyonlarca düşman engelleyici ve korkutucu kişinin ortaya çıkmasına rağmen Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk anından son nefesine kadar nasıl bir kararlılıkla sabit ve kaim kaldığı düşünülmelidir. Yıllarca öyle musibetler gördü ve öyle acılar çekmek zorunda kaldı ki bunlar başarıdan tamamen umut kestirecek cinsiyetindendi ve her geçen gün artıyordu. Bunlara sabır etmekle dünyevi bir maksada ulaşacağı vehimi bile aklından geçmezdi. Aksine peygamberlik davası nedeniyle bizzat kendi eliyle eski toplumu yani Arap akrabalık bağlarını da kaybetti. Tek bir söz söyleyerek beraberinde 1 milyon tefrika satın aldı ve belayı üzerine çekti. Vatanından sürüldü, öldürülmek için takip edildi. Evi bırakıp ve eşyalar yerle bir bıraktı ve eşyalar yerle bir oldu. Defalarca zehirlendi. Onun iyiliğini isteyenler kötü niyetli dost olanlar ise düşman kesildi. Uzun bir zaman boyunca öyle acılara katlanmak zorunda kaldı ki sarsılmadan üzerinde durulması hiçbir hilekarın veya yalancının harcı değildir. Yine o şöyle der. O derece bir açık sözlülük vardı ki tevhid vaazı vererek şirke batmış olan tüm kavimleri, tüm fırkaları ve tüm dünya insanları kendine muhalif yaptı. Kendi yakınları ve akrabalarını putperestlikten men ederek onlar herkesten önce düşman edindi. Yahudilerle arası bozuldu çünkü onlar Hazreti İsa'ya muhalif idiler.
onlar Hazreti İsa'ya muhalef ediler ve Hazreti İsa'yı yalanlamaktan ve ona hakaret etmekten onları neyyetti. Bu da onların kalplerini çok sızlattı. Yahudileri Mesih'i yalanlamaktan men edince kalpleri yandı. Şiddetli bir düşmanlığa giriştiler ve her an onu öldürmek için pusuda beklemeye başladılar. Aynı şekilde Hristiyanlar da öfkelendiler. Çünkü onların inancının aksine Hazreti İsa'yı ne Tanrı ne de Tanrı'nın oğlu olarak kabul etti ne de onun çarmıha gerilerek başkalarını kurtardı, onayladı. Mecusiler ve yıldızperestler ve ona daraldı. Çünkü onlar da ilahlarına tapınmaktan men edildiler ve kurtuluşun tek şartı tevhid olarak belirlendi. Şimdi insaf zamanıdır. Dünyayı elde etmenin yolu bu muydu? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya menfaati elde ettiği iftirası atılıyor. O dönemde insanlar da bu iftirayı atıyordu. Her gruba öyle açık ve gönül kırıcı sözler işitilirdi ki bu yüzden hepsi muhalefeti için bel bağladı ve hepsinin kalbi kırıldı. Henüz zerre kadar bir topluluk oluşmadan veya bir saldırı duracak güç elde edilmeden herkesin tabiatını kendisinin kanına susacak derecede tahrik etti. Bugün de İslam muhalefi olan oryantalistler Hazreti Resulullah hakkında aynı iftirayı atıyorlar. Fakat bu iftirayı atarken herhangi bir insanın bir fayda sağlamak için bu halleri kendi başına getirip getirmeyeceği hiç düşünmüyorlar. Şöyle buyurdu Mesih Aleyhisselam, nabza göre şerbet verme taktiği şuydu. Nasıl ki bazılarına yalancı dediyse bazılarına da doğru demesi gerekirdi. Eğer o kadar zamanın şartlarına uyacak olsaydı bazılarını yalancı çıkardığı gibi bazılarını da gönül almak için doğru kabul ederdi ki bir kısmı muhalif olsa da bir kısmı onunla beraber olsun. Hatta Araplara sizin Lat ve Uzza'nız doğrudur deseydi onlar hemen ayaklarına kapanır ve kendilerinden ne istese yaparlardı. Çünkü onlar tüm hısım akrabalık ve milli onur konusunda eşsizlerdi. Akrabalık, hısımlık ve kabile bağlar vardı ve bunun için her türlü fedakarlığa hazırdılar. Her şey zaten kabullenmişti. Sadece putperestlik öğretisinden hoşnut olurlardı. Eğer tamam sizin putlarınız doğrudur deseydi sevinirler, canla başla itaat ederlerdi. Zaten bu talebi kendisine bizzat sunmuşlardı. Fakat düşünmek gerekir ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir anda tüm yakınlar ve yabancılarla arasını bozdu ve günlerde dünya için ondan daha nefret eden bir şey olmayan ve uğurda yüzlerce zorluğun göze alındı. Hatta canından olmayı gerektiren tevhide sımsıkı sarılması hangi dünyevi maslahatını gerekirdi. Ve zaten daha önce bu orada tüm dünyasını ve toplumsal desteğini mahvetmişken
dile getirilmez yeni Müslümanların haps edilmesine, zincire vurulmasına ve şiddetli dayaklar yemesine neden olan bu bela getirici inançta ısrar ederek hangi maksada ulaşmayı murat etmiş olabilirdi? Sadece kendisi değil, tevhidi ilan ettikleri için kendisine uyanlar da bu eziyetlere katlanmak zorunda kaldılar. Dünya kazanmak için herkesin tabiatına, alışkanlığına, arzusuna ve inancına aykırı olan o acı sözler söyleyip herkesi bir anda can düşman edilmek ve hiç bir kavimle bağ kurmamak mı doğru yöntemdi? Açgözlü ve hilekar olanlar bir şeye tamah edenler veya kurnazlık ve hile peşinde koşanlar dostu bile düşman edecek böyle taklitlere başvururlar mı? Bir hile ile dünyayı elde etmek isteyenlerin usulü bir kere de tüm dünyayı kendilerine düşman edecek bir coşku uyandırmak ve canlarını her an bir korku içine atmak mıdır? Başkaları kendi maksatlarına ulaşmak için herkesle uzlaşma yolunu seçer ve her gruba doğruluk sertifikasını verirler. Allah için tek renkte olmak onların nerede adeti olmuştur? Onlar Allah'ın tevhidine ve azametine ve ne zaman dikkat ederler ki haksız yere Allah için acı çekip durmaktan onlara ne? Onlar bir avcı gibi av vurmanın en kolay yolu neresiyse oraya tuzak kurarlar. Eğer yakalamak hileyle ele geçirmek niyetinde değillerse o zaman bir avcı gibi ağ sererler ve zahmeti az, dünyevi kazancı çok olan yöntemi seçerler. Nifak olanların mesleği veya nifak olanların yöntemi dal kavukluk ise karakteridir. Herkesle tatlı konuşmak ve her hırsızla ya da dürüst kişiyle eşit derecede ilişki kurmak onların özel bir prensibidir. Müslümanlar Allah, Hindu ile Ram demeye her an hazırdırlar ve her mecliste evet, hayır diye eşlik ederler. Meclis nasılsa kendilerini de ona göre şekillendirirler. Onların Allah ile ne ilgisi, ona vefaal olmakla ne alakası olabilir? Huzuru içindeki canlarına durduk yere neden keder yüklesinler? Ustadlar onlara tek bir ders okutmuştur. Herkese senin yolun en doğrusudur. Senin fikrin isabetlidir. Senin anladığın doğrudur denilmelidir. Kısacası onların doğruya, eğriye, hakka, batıla, iyi ya da kötüye hiçbir bakışlar yoktur. Aksine kimin eli ile ağızlar tatlanlanacaksa o kişi onların hesabına göre dindar ermiş ve beyefendidir. Kimin övülmesinden mide cehenneminin dolacağı anlaşılırsa onu kurtuluşa eren cennetin varisi ve ebedi hayatın sahibi yaparlar. O kişi onlar için her şey olur. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatındaki gerçeklere bakıldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Peygamber Efendimiz'in hayatındaki gerçeklere bakıldığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en üstün mertebede dosdoğru, saf ve
batına sahip, doğru sağ bir batına sahip, Allah için canını feda eden mahlukatın korku ve umutlerinden tamamen yüz çeviren ve sadece Allah'a tevekkül eden biri olduğu gayet açıktır. Belirgin ve parlaktır. O Allah'ın istediği ve rızasında yok ve fena olmuştu. Tevhid çağrısında bulunmaktan dolayı başına ne belalar geleceğini ve müşriklerin elinden ne acılar, sancılar çekeceğini hiç aldırış etmedi. Aksine tüm şiddetli zorluklar ve meşakkatleri kendi nefsine layık görerek Mevlasının yani Allah'ın emrini yerine getirdi. Mücahede, vaaz ve nasihatin tüm şartlarını eksiksiz tamamladı ve hiçbir korkutucu bir varlık olarak görmedi. Doğruyu söylüyordu ki tüm peygamberlerin vakalar içinde bu derece tehlikeli konumlar varken Allah'a tevekkül edip açık şirkten ve mahluka tapınmaktan men eden ve bu kadar çok düşmana rağmen bu derece sabit, sebatlı ve kararlı olan bir başkası ispatlanamaz. Peygamberler tarihinde bakınız bu kadar sebat hiç yerde görülmez. O halde birazcık imanla düşünülmelidir. Tüm bu durumlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içsel durumuna nasıl da delalet etmektedir, nasıl da ortaya koymaktadır. Bunun yanı sıra akıllı bir kişi bu durumlar üzerinde daha fazla kafa yorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderildiği o zamanın aslında mevcut haliyle yüzde ve azametli bir Rabbinin ıslah edici ve semavi bir hidayetçi şiddetle muhtaç bir zaman olduğunu görür. Verilen eğitim de gerçekten yani verilen öğreti de gerçekten doğruydu ve tam da ihtiyaç duyulan şeydi. Zaman o kadar bozulmuştu ki bir hidayetçiye, bir musleye, bir rehbere ihtiyaç vardı ve işte o zamanda geldi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zamanda geldi. Bu eğitim, bu öğreti yani Resulullah'ın getirdiği öğreti zamanın tüm ihtiyaçlarını karşılayan tüm hususları kapsıyordu. Üstelik bu öğreti öyle bir etki gösterdi ki milyonlarca kalbi hakka ve doğruluğa çekti. Milyonlarca göğüse la ilahe illallah nakşını, izlerini kazdı ve nübüvvetin asıl amacı olan kurtuluş esaslarının öğretilmesini başka hiçbir peygamberin elinden hiçbir devirde ulaşılmaması bir mükemmelliğe ulaştırdı. Bu vakalara bakıldığında yani bu olaylara bakıldığında kalpten gayri ihtiyari olarak bir şehadet fışkırarak çıkar. Nedir o şehadet? Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka Allah katından gelmiş gerçek bir hidayetçidir veya hidayet veren birisidir. Taassuf ve inatçılıkla inkar edenin hastalığı ise çaresizdir. İsterse Allah'ı da inkar etsin. Aksi takdirde Resulü Peygamber aleyhissalatü vesselam da kamil manada toplanan bu doğruluk nişanlarından bir tanesini bile başka bir peygamber de isabet edip göstersinler bakalım. Sonra şöyledir Mesih Aleyhisselam, Hindular diğer tüm peygamberleri ve kitapları yalanlayarak sadece Vedaları metnini
metnini doğru olduğunu söylüyorlar. Ne varsa ancak Vedalar vardır diyorlar. Yani Vedalar doğrudur. Hristiyanlar ise ilahi eğitimin tamamını İncil ile bitmiş sayıyorlar. Şunu anlamıyorlar ki her kitabın değeri ve kıymeti tevhidin ne kadar sağladığıyla ölçülür ve tevhid hususunda en çok fayda sağlayan kitap rütbece en yüce olandır. İlahi bir kitabın asıl özelliği içinde tevhid dersinin daha fazla olmasıdır. İşte bu yüzdendir ki Allah'ın birliğini inkar eden birisi ne kadar kapsayıcı bir ahlaka sahip olursa olsun yine de kurtuluşa eremez. Tam ahlaki vasıflar kendisinde mevcut olsa bile eğer tevhidi inkar ediyorsa Allah katında kurtulmuş değildir. Şimdi bu zatlar düşünmelidir ki kurtuluşun ekseni olan tevhid hangi kitap aracılığıyla dünyada en çok yayılmıştır? Hele birisi söylesin hangi ülkede Vedalar aracılığıyla tevhid inancı yayılmıştır? İncil vasıtasıyla tevhid yayan hiçbir ülke görülmemektedir. Aksine İncil'e inananlar tevhide muvahhidleri yani Allah'a bir olduğunu inananları kurtulmuş saymazlar. Tevhide inananlar kurtuluşa ermiş görmezler ve papazlar tevhid ehlini karanlık bir ateşte gönderirler. Onlar diyorlar ki tevhide inananlar üç tanrı değil de bir tanrıya inananlar ağlamanın ve dişi gıcırdatmanın olacağı o ateşe düşmektedirler. Onlara göre bu kara ateşten ancak Tanrı için ölümü, musibeti, açlığı, susuzluğu, acı, kederi, cisimleşmesi ve bir bedene girmesi sonsuza dek uygun gören kişi kurtulacaktır. Aksi halde kurtuluşun hiçbir yolu yoktur. Yani burada Hazreti İsa'nın çarmıha girilmesi hadise tablosu çizilmektedir. Yani bu Mesih'in bu ifadelerinde goya o hayali cennet Avrupa'nın iki büyük milleti olan İngilizler ve Ruslar arasında yarı yarıya paylaşılacaktır. Şimdi buna başka büyük ülkelerde dahil olmuştur. Amerikalılar da öyle diyor. Hatta bazı Amerika başkanları tarafından Mesih'in ikinci gelişinin belki de Trump suresinde olacağı bile söylenmeye başlanmıştır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mesih şöyle buyurdu. Cennette yarı yarıya paylaştırılıp verilecek geri yani onlara göre öyle olacak. Geri kalan tüm muvahhidler ise Allah'a onun tam kemaline aykırı olan her türlü noksanlıktan uzak ve pak tuttukları suçu yüzünden yani onlara göre suçu yüzünden cehenneme atılacaklardır. Kısacası bu yazımdan maksadımız şudur. Bugün dünya üzerinde tevhid denilen şeye Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti dışında hiçbir grupta ve ümmete bulunmamaktadır. Kur'an-ı Kerim dışında milyonlarca mahlukat Allah'ın birliği üzerinde sabit kılan ve tam bir tazimle o gerçek Tanrı'ya rehberlik eden başka bir kitabın izine rastlanmamaktadır. Her kavim kendisine yapay bir tanrı edilmiştir. Müslümanların ilahi ise kadimden beri zeval bulmayan, değişmeyen ve ezeli sıfatlarında ilk başta nasılsa öyle olan Tanrı'dır. İşte tüm bu vakalar ve bu olaylar İslam hidayetçilerin
İslam hidayetçinin yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvetinin doğruluğunu güneşten daha berrak bir şekilde ortaya koymaktadır. Gün gibi aşikardır, gün gibi güneş gibi parlaktır. Çünkü nübüvvetin manası risalet ve peygamberliğin asıl gayesi bizzat onun mübarek şahsiyetinde ispatlanmakta ve gerçekleşmektedir. Her şey böylece ispatlanmaktadır. Nasıl ki eserden sanatkar tanınırsa akıllı insanlarda mevcut islahata bakarak yani yapılan düzelme ve islaha bakarak o Rabbani muslehi ıslah ediciyi tanımaktadırlar. Bir şey imal eden kişi yaptığı o şeyden Tanrı'nın bir yaptığı o şeyden tanır. Bir iman eden kişi yaptığı şeyden tanınır. Bir parça mı yapmış, bir nesne mi ortaya koymuş, ona bakılır ne kadar kaliteli veya ne türde yaptığı anlaşılır. İşte Rabbani bir musla yani ıslah edicinin tanınması da bu şekildedir. O tevhidi yayan kişidir. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilahi destekle teyit edildiğini kanıtlayan binlerce başka hadise de mevcuttur. Mesela parasız, güçsüz, kimsesiz, ümmi, yetim, tek başına ve fakir birinin her kavmin tam bir mali, askeri ve ilmi güce sahip olduğu bir dönemde böylesine aydınlık bir eğitim ve öğreti getirmesi hayret verici bir olay değil midir? O kesin delilleri ve açık kanıtlarla herkesi susturdu. Hakimlik taslayan ve filozof yani felsefeci olarak anılan büyük şahsiyetlerin ve büyük bilgilerin apaçık hatalarını ortaya çıkardı. Sonra kimsesizliğine ve fakirliğine rağmen öyle bir güç gösterdi ki krallar tahtlarından indirdi ve o tahtlara fakirleri oturtturdu. Eğer bu Allah'ın yardımı değilse neydi? Akıl, ilim ve güç bakımından tüm dünyaya galip gelmek ilahi destek olmadan hiç mümkün olur mu? इसके माने जो हमारे ख्याल में आते हैं ये हैं कि ऐसा शख्स तो मंजिल तौहीद ही होता है जो ऐसे वक्त में मामूर हो कि जब दुनिया में तौहीद इलाही की निहायत हद तक की गई हो और उसे निहायत ही हकारत की निगाह से Masih Maud Aleyhisselam kendi bir आने वाला तौहीद मुजस्सम होता है. Masih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmakta tarihi açıkça göstermektedir ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde tam bir açıklıkla belirtilmiştir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sapkınlığın ve mahluka tapmanın tüm dünyaya yayıldığı, bütün insanların hak ilkeleri terk ettiği, sırat-ı müstakimi unutup her fırkanın ayrı ayrı bidat yollarına saptığı bir dönemde gönderilmiştir. Arabistan'da putperestlik son safhadaydı. Fars yani İran bölgesinde ateşperestlik piyasası kızışmıştı. O dönemde İranlılar ateşe taparlardı. Hindistan'da putperestliğin aynı yan sıra yüzlerce çeşit mahlukat tapılıyordu. Tam o günlerde birçok kulun tanrılaştırıldı ve avatar olarak tanınmıştı. Peder Warden ve John Davenport'un aktardığına göre ki o dönemdeki birçok büyük şeyler
yani o tarihçiler ve alimlerdir. O günlerde şöyle diyorlar, onlar o günlerde Hristiyanlıktan daha bozuk bir din yoktu. John Davenport da bunu yazmıştır. Sizin zamanındaki diğer bazı Peygamberin zamanındaki diğer bazı Hristiyan tarihçileri ve alimler de Hristiyanlığın ne kadar bozulduğunu kaydetmiştir. Papazların kötü ahlaklı ve inanç bozukluğu nedeniyle din kurumuna ağır bir leke sürülmüştü. Mesih inancında sadece bir iki değil birçok şey Tanrı'nın makamına oturtulmuştu. ये तौहीद थी जिसके वास्ते अल्लाह ताला ने Masih sanıyor ki कभी कहत और कभी Allah-u Teala tevhid Allah-u Teala çok sevimli bir şeydir. Bunun için Allah-u Teala bazen veba, काम के वास्ते हजारों मुशरिकों bazen kılıçla ve bazen başka yollarla bunu मूसा अलैहिस्सलाम का मामला भी yerleştirdi. इसी तौहीद के लिए था। İşte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mevcut halinin halinin yüce bir hekime ve ıslah edici ihtiyaç duyuldu. İlahi hidayetin son derece gerekli olduğu दी जाए और ऐसा उन पर भरोसा किया जाए कि गोया वो खुदा के शरीक ही son derece कोशिश को कुछ चीज़ समझा जाए कि ये भी शिर्क की किस्मों में से एक किस्म है, बल्कि सब कुछ करके Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam şirk ve onun ince türünden bahsederken şöyle buyurur. Her türlü şirkten sakınmalıdır. Ne güneş, ne ay, ne gökyüzündeki yıldızlar, ne hava, ne ateş, ne su, ne de yerdeki başka bir şey mabut edilmelidir. Dünyevi sebeplere de sanki Allah'ın ortağıymış gibi öyle bir pay verilmemeli ve onlara öyle güvenilmemelidir. Kendi azim ve çabanı da bir şey sanmamalıdır. Yani kendi azmini ve çabasını da bir şey sanmamalıdır. Zira bu da şirkin türlerinden biridir. Aksine her şeyi yaptıktan sonra biz hiçbir şey yapmadık diye düşünmelidir. Ne ilmiyle gururlanmalıdır ne de ameliyle övünmelidir. Bilakis kendisini hakikate cahil ve tembel görmelidir ve her an Allah-u Teala'nın eşiğinde ruhuyla ağlamalıdır. Her şeyi yapmana rağmen yine de Allah'ın huzurunda eğil ki Allah'ın her şeyi senin lütfunla olacak. Eğilerek de ki Allah'ım her şey senin lütfunla olacak. Tüm sonuçlar öyle doğacak. İnsanın ilmi bir öğreticiye muhtaçtır. İnsan ilmi bir öğreticiye muhtaçtır ve sınırlıdır. İnsan ilmi bir hoca ister ama yine de limitlidir. Yani sınırlıdır bu. Fakat onun yani Allah'ın ilmi bir öğreticiye ihtiyaç yoktur ve sonsuzdur. Onda bir sınır yoktur. İnsanın işitmesi havaya muhtaçtır ve kısıtlıdır. İşitme gücü hava aracılığına ihtiyaç duyar ve ancak belli bir sınıra kadar duyabilir. Lakin Allah-u Teala'nın işitmesi bizzat kendi kudretiyledir ve sınırsızdır. İnsanın görmesi güneşe veya başka bir ışığa muhtaçtır ve kısıtlıdır. Ancak Allah'ın görmesi bizzat kendi nurundandır ve sınırsızdır. Aynı şekilde
insanın yaratma gücü bir maddeye ve zamana muhtaçtır. Üstelik sınırlıdır. Fakat Allah-u Teala'nın yaratma gücü ne maddeye ne de zamana muhtaçtır ve sınırsızdır. Çünkü onun tüm sıfatlar eşsiz ve benzersizdir. Kendisinin benzerliği olmadığı gibi sıfatların da benzeri yoktur. Eğer bir sıfatında noksan olsaydı o zaman tüm sıfatlarında noksan olurdu. Bu yüzden o kendi zatı gibi tüm sıfatlarında da eşsiz ve benzersiz olmadıkça tevhid tam manasıyla kaim olamaz. İşte Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği ve insanın ekseni olan tevhid budur. Günümüzde muzun etkisiyle bazen çocuklarda da Allah'ı kim yarattı, Allah nereden geldi gibi sorular uyanıyor ve yazıyorlar. Belki büyükler onlara anlatıyor ya da zihinlerinde bu sorular belirliyor. Ancak Allah-u Teala'nın sıfatları şöyledir. Allah ezelden beri vardır ve ebediyen var olacaktır. O sınırsızdır. Bu yüzden her şeyi O yaratmıştır. Kendisi yaratılmamıştır. Kendi kendine var olan biridir. Ve onun hakkında oluşabilecek her türlü tasavvurun karşılığı işte Allah-u Teala'dır. Mesih-i Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Unutulmamalıdır ki Allah'ın bizden ikrar etmemizi istediği ve kurtuluşun bağlı olduğu gerçek tevhid şudur. Allah-u Teala'yı ister put, ister insan, ister güneş, ister ay, ister kendi nefsi, ister kendi plan ve hilesi olsun, her türlü ortaktın zatından onun münezzeh onu tutmak, onun karşısında başka bir güç sahibi tasavvur etmemek, ondan başka rızık veren tanımamak, onun dışında bir aziz kılan veya saptıran, izzet veren veya zelil eden hayal etmemek, ondan başka bir yardımcı ve destekçi belirlememek, ikincisi ise sevgisini sadece ona has kılmak, ibadetini sadece ona has kılmak, tevazunu sadece ona has kılmak, ümitlerini sadece ona has kılmak ve korkusunu sadece ona has kılmak. Dolayısıyla hiçbir tevhid şu uç turda tahsis olmadan kamil olmaz. Birincisi zat bakımından tevhid, yani onun varlığı karşısında tüm mevcudatı yok hükümde, yani fani saymak ve hepsini özünde helak olacak halikat-ı zat kabul etmek ve hakikate asılsız kabul etmek, batılatul hakikat. Her şey özünde yok olmaya mahkumdur ve sahtedir. Tam bir mükemmelliğe sahip değildir. İkincisi sıfatlar bakımından tevhid, yani rububiyet ve uluhiyet sıfatlarını Allah'ın zatından başkasına yakıştırmamak. Güneşte Rabbul Enva, yani güneşte Rabbul Enva, yani türlerin Rabbi gibi duran veya insanların faydalandığı feyz karanlıklarını da onun elindeki bir sistem olarak yakinen bilmektir. Ne Amerika, ne İsrail, ne de dünyanın başka bir büyük gücü vardır. Sadece Allah-u Teala'nın gücü vardır. Eğer Müslümanlar da bunu kavrarlarsa şüphesiz başarı onlarındır. Üçüncüsü kendi sevgisi, sadakati ve safiyeti bakımından tevhid. Yani sevgi gibi kulluk nişanlarında başkasını Allah-u Teala'ya ortak koşmamak ve onun içinde
kaybolmaktır. Allahu Teala nasıl sevilmesi gerek, Allahu Teala nasıl sevilmesi gerekiyorsa başkasını öyle sevmemelidir. मेरे दिल पर इस कदर सदमा पहुंचाता रहा है कि मैं गुमान नहीं O मुझ पर मेरी तमाम जिंदगी में buyuruyor ki bu zamanda Allah yeryüzünün bozulduğunu, milyonlarca mahlukatın şirk yolunu tuttuğunu ve dünyada 40 milyondan fazla insanın aciz bir insan yani Meryem oğlu İsa'nın ilahlaştırdığını gördüğünde ve aynı zamanda içki içmenin, kuralsızlığın, dünya perestliğin ve gaflet dolu hayatın son noktaya ulaştığını gördüğünde Allahu Teala beni bu bozuklukları ıslah etmem için görevlendirdi. Nitekim şu ana kadar benim elimde 100.000 civarında insanın kötülükten, yanlış inançtan ve kötü amellerden tövbe etmiştir. Bu sözleri söylediği zamanki durumdur. Şimdi ise Allah'ın lütfuyla milyonlarca kişi cemaatimize dahil olmuştur. Mesih Muhammed şöyle diyor, ayrıca nişanlardan yani mucizelerden bahsederken 150'den fazla nişanın zahir olduğunu ve ülkede binlerce insanın bunu şahit olduğunu belirterek şöyle buyurdu Mesih Muhammed: ben yeryüzünde tevhidi yeniden kurmak için insanlar insanperestlikten veya taşperestlikten kurtararak onlar tek ve ortaksız Allah'a yöneltmek, içsel temizliğe ve doğruluğa dikkatlerini çekmek için gönderildim. को कायम करने के लिए हमें जिस हद तक हो कोशिश करनी चाहिए कि ये पैगाम पहुंचाएं। अल्लाह ताला Allah inşallah Teala bize o gerçek tevhide amel etmeyi nasip etsin. को भेजा था और जिस तौहीद की तालीम का हजरत Allah-u Teala insanın kurtuluşu ancak bundadır. हम अमल करने Namazdan sonra ben cenazeler kıldıracağım. वाले अब इंसानियत की बका का यही एक हल है। इसके अलावा और Haca Zafer Bey'in cenazesidir. Bu Sialkot'un bölgesinin eski amiriydi. Geçenlerde 91 yaşındayken vefat etti. करम ख्वाजा जफर Musi'di. जो साबिक अमीर Onun kız var, Fatay diyor. O diyor ki bütün hayatını cemaat hizmetiyle geçirdi. Çok ihlaslıdı, tevazu sahibiydi. Ve hilafette çok balidi, vefaliydi. की बेटी हफ्ता हई कहती हैं Bunun neticede onun evladı ve onun ailesi içinde de bu vefa yerleşti. खिलाफत से उनकी गहरी वाबस्तगी उनकी शख्सियत Hazır diyor ki çok vefaliydi, bu gerçektir ve औलाद और अहल खाना के दिलों में खिलाफत से मोहब्बत और वफादारी पैदा करने में बुनियादी किरदार अदा किया। gençlikten sonuna kadar hep hizmet etti. Hudamullah Amniye'de kaid idi. İşte lokal amir olarak, sonra bölgesel amir olarak ve farklı hizmetlerde bulundu. खुदावंद में जिला के कायद के तौर पर मुकामी Merkezden gelen vefetleri kendi evinde misafir ederdi. खिदमत Ve onlar çok misafirperver davranırdı. मेहमानों की खिदमत का बड़ा शौक था। Ve hizmet ederken yüzünde bir sevinç olurdu. जाते थे मरकज से उनको अपने घर में Hiç bir cemaatte hizmet eden birisinin aleyhinde hiçbir sözü dinlemezdi, izin vermezdi. ना इन्होंने कही ना कभी सुनने के रवादार थे। Her zaman dua eden bir insandı. अल्लाह ताला पर बड़ा कामिल तवक्कुल था इनको। कभी भी कोई Onun kız diyor ki जमाती खिदमत हो या जाती biz onun dualarını işitilirken gördük, şahit olduk. और अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा था। Kendi annesine de çok hizmet nasip oldu ona. कि अक्सर औकात अल्लाह ताला ने आपकी भरपूर मदद फरमाई और उनकी दुआएं कबूल की। Arasında hanım
uç kız ve onun dışındaki ne diyeyim onun torunlar vardır. Allah onlara hepsine sabır nasip etsin. बड़े सब्र और मोहब्बत से इसकी उनके पसमानगान में एहलिया के अलावा 3 बेटियां और नवासे नवासियां İdari açısından işte bölge amiriydi, il amiriydi ve her cemaati çok iyi bilirdi. Ve inin durumlarını çok böyle hiç gözden kaçırmazdı. हर जमात का इनको पता था छोटी से छोटी जमात Şehirde ya da kalmazdı, yaşadık şehirde her yere giderdi, her cemaate. बड़ी गहरी नजर रखते थे ये नहीं कि जो अमीर बन के बैठे हैं तो शहर में रह रहे हैं Jalsa günlerinde işte özel trenler gelirdi Sialkot'tan, onu da bu ayarlardı. स्पेशल ट्रेनें आया करती थी सियालकोट से भी İhlas ve vefa dolu birisiydi. होने वालों Çok tevazu sahibi bir insandı. से उसका Allah mağfiret eylesin. बड़ी मोहब्बत करने वाली शख्सियत थे İkincisi Burkina Faso'dan işte Ahmedidir Ali Dobe. तो फरमाया Ordu'da çalışırdı. फिक्र है मुकरम विदरा को अली दूसरे Bugünlerde Ayogya bir köyde tayindi. Orada çok teröristler var. फौज में मुलाजिम थे İşte 3 Mart'ta और आजकल वे अयोग्या के एक गांव में teröristlerle şey yaparken क्योंकि वहाँ दहशतगर्द şey oldu. मचाया हुआ İşte 40 yaşında işte o vefat etti o saldırıda. İnnallâhu innallâhu raciun 2000 öncesinde Ahmediyeti kabul etti. Kendi işte yapayalnız Ahmediydi kendi ailesinde. पुलिस खादम थे 2007 में उन्होंने Oradaki mübellik şöyle diyor. और Çok faal bir üyeydi cemaatin hilafete, cemaate çok vefaal idi ve bal idi. Çok takva sahibi bir insandı. Hudamul Ahmediye'nin kaidiydi bir zamanlar. Çandaları ve cemaat programına devamlı katılan birisiydi. बड़े नेक इबादतगुजार Burkina Faso'nun jalsasından her zaman katılırdı. चंदा जात में बाकायदगी Murabbilerle çok saygılıydı. जमाती प्रोग्रामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे Hatırlıyor ki ben Gana'ya gittim 2008'de. मुरब्बियान और मौलवीन से बहुत इज्जत और एहतराम पेश आते Oraya bir kervan bisikletlerle gelmişti. Bir vefat diyelim. Onlar işte bir heyet, bir delege işte onlar 1000 kilometre yollar yaparak geldiler ve oradaki tabii ki yollar veya bisikletler Avrupa gibi değildir. Bu da onlarla beraber geldi. हमारे जैसे यहाँ के नहीं होते टूटे फूटे साइकिल टूटी हुई सड़कें और Bu उससे शायद किलोमीटर का सफर किया है इन्होंने ve jalsalara bisikletle giderdi bu hep. हमेशा जलसों में भी ये İşte başka bir mübellik var o Abdurrahman Bey diyor ki o karşılıksız hizmet eden birisi değil. Her an hizmete hazır olurdu. Her zaman çağrıldığında icabet ederdi. Celsa salana ve diğer toplantılarda işte sorumluluk ile çalışırdı. पूरी जिम्मेदारी से काम करते लोग उनके काम की वजह से इतना O उनके काम की वजह से orduya करते थे katılmadığını düşünürdü ki ben ne diyeyim ये किया करते थे işte çalışkanlığın sebebiyle insanlar ona o kadar bağlıydı ki o küçük muallim ona derlerdi. Hatta bazı muallimler bile vakf ruhuyla onun kadar çalışmazdı. Henüz orduda iş bulamadı dönemlerde işim yok, fakirim, cemaatin ilerlemesine nasıl katkıda bulunabilirim diye çok endişelenirdi. İşte girdikten sonra ise düzenli olarak çandalarını ödemeye başladı. Cemaate çok bağlı bir insandı. Allah-u Teala onu mağfiret eylesin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر